Chinese Diphu kelang rat do-an aphan non neli kedo lake Langhin constituency keparlo Luthenlangso, Luthenlangso si dolo, Luthenlangso riple pu dokdok si dolo nelitum ladak. Nelitum pi apotsi pini nangkok nangkok mati lake la, non kedobom sorkar atum kelang kepangkre ajok, tovar me lang lele lason si dolo, lason kachingthur amu kadokave nanglele ajoine nelitum pini dak nanghumri do, lasi non nelitum pini thekpon thulonglo, dak rong isi pen tovar kepan, tovar keselam lason thekpon longlo, lasi dak arat atum non Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopi ason kopi athe si kachiningri ma, alang itum aphan arju pon na. Kardom. To, pini news abitung pen setame ladak Luthenlangso nangkahumri apot nanglitum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lasi nangtum la-an akahelo pen kevang pen kachepaduk, lake nanglitum ta dak Luthenlangso arat atum aphan kamathasi nanglitum vanglo. Atheke dak Luthenlangso a-area along setame rong throksi nerkep do laso tovar kacheleng aphan. Lasi neli ahin pen kachiningridun kangtung abangke Karbi Anglong KAAC pen setame akehai Doctor Tuliram Ronghang setame ladak Luthenlangso area arat atum aphan setame, alangli setame la kedam kevang kemesenji aphan tovar alangli ahin pen setame nangkelangji lapen nangkanghon kangjinso pen nelitum aphan setame kedam kevang joikeji aphan tovar alangli setame nanglang asonte pusi nelitum kechiningrilo. Lapen la-anchot ta kalilang, nelitum laso ajak ko-an ne kahelo, dak pen Langhin ke mathadamlo pulote 40 kilometer something lason do tahai. Lapen ladak Luthenlangso pen PWD road anta 24 lapuson an do. La-an ajak keding setame nelitum barikha chala apor setame keso kun-e pu setame nelitum peje-e pen kadokave pensi nelitum lapusi cheponbomlo. Lasi ladak setame rong throksi nerkep do apot medical sub center, Mary Hing, lapente network, phone network apharman lahai setame nelitum aphan avarsai nangpipon asonte pusi neli ahin pen chiningrilo. Atheke nelitum ladak Karbi arat detsi do, Luthenlangso area ke akaprek ke avelo, lasi nelitum Karbi detsi dolo apotsi Karbi hian angbong kachinghon kachingjinso pen nelitum la Luthenlangso area setame lahai a-facility setame nangpi asonte pusi neli ahin pen chiningrilo. Chu kedamtang itum labangso atovar aphan Thorendra Brahma aso ke nangpilo. Setame non MAC chu kedamtang jitu ladak nelitum LP school opening ahut vangdunlo. Halaso kechechak tekang non pon ta nangklem nangklem pipelang. Setame alang ta avarsai koson ne kavedetlo ne pilo ne. Lasi prapjin pen alangli setame labangso atovar, Luthenlangso atovar ako repairing pruji aphan nelitum rat pen ta chiningri thulo. Athe nelitum ta batai batai kepan pini ne lason bon pini ne lason chek kejar kaipho kejar lahai abang nelitum kecheklembom. Setame lake hut abang ke nelitum ta un-edetsi chiningri thu phaklo. Si pini nelitum Luthenlangso havar rat atum pen ke nelitum la-ansi chiningri pon thu chotlo neli abang ke. Te nanglitum aningkanvang setame betai betai nangli methang pensi cheklembom ma? Aningkanvang mane ladak ke ho 1973 aningkan kevang pen ke nelitum ningje loklo. Halaso sorkar kopipi asorkar doma, halaso pen ta tovar pu abang ke ajat asorkar le vang setame nangpipe pinlang. Chu kedamtang Thorendra Brahma labang mate JCB chiklo joni dolo bon nangpahut lan na lang. La kata la repairing repinlo lapen culvert pini ne ta avepin. Si tovar ahut along pen ke gari ta cheponno la kadokave ta thekpronglo. Si nelitum non la Bili Mohon aphan chiningriji ke lahenlo. Jate alangli chechak ta chechak kanglo, alangli vang ta vang longlo. Lasi alangli kechechak pen paprapjinji aphan setame nelitum Luthenlangso havar arat atum setame alangliphan puthot chiningri thu pon thulo paprapji aphan si. Nanglitum la Langhin pen kahelo ke kilometer ko-an do? Ba Langhin pen kahelo pu bom pulo tangte helopiklo. 30 kilometer ke lake abat. Pule pudamde tame ho Langhin pen anke. Setame ladak Rongphar arong lo la arleng kejut pen dak an cycle ma cycle chongdoi unji aphan setame lapente pine bike pine ne lason emergency kedam ahut pen dokok titi apot. Bemar ajar keso anparta kithi anta nelitum laso tovar si chevan apot. Si sar aphan bare bare kachiningriji alamthe ke lahenlo, tovar abang nanglang pemepo pusi itum ningthelo. Ante la Mary Hing lapuson keso chelang ahem lapuson dopon ma nangtum along? Keso kechelang ta avelang, Mary Hing ta avelang. Me ke matro la solar nangronlo aphrang. La na lang. Keso kechelang aphan ta ne dak hospital pusitame la sub pini ne center me ave, ajat ave, matro ICDS mo pen chethanbom Tharendra Brahma kedo ahutsi la ICDS an sitame nangpi. La anchot lo. Nelitum na kelong ke. Nangtum keso kechepon ke kopi pensi nangtum kechepon nang? Lake nelitum kechebahar lo. Kebahar je-e, pe je-e. Lason lo nelitum charchong charchong lo kevan. Keponji, kevanji. Lason lo. Chekidam tang aningkan pen sitame, aphrang pen sitame lasonsi nelitum solibom lo.